Lauri on pealtnäha tavaline turvamees. Tõsine, usaldusväärne ja jõuline. Aga tema karmi pealispinna all on peidus ka pehme pool. Tegu on ilmselt vabariigi suurima Eesti laulu fänniga. Tänase seisuga mul on siis umbes täpselt 231 erinevat taiest ja eset, mis on siis otsapidi Eesti lauluga kõik seotud. Näitan siin huvitavamad on Jüri Pootsmani kaart, mille ta seal väga oskuslikus lavadel lihtsalt ära kaotas. Luisa Värgi poldid on siin. Need õnnestus ka hankida, et need on need, millega tema kiige siis kinnitatud oli. Et see on ilus näevad välja. See on nüüd üks päris põnev ja huvitav asi. Kas te oskate mulle äkki öelda, kes see on? Ei oska pakkuda. See on nüüd Hoppa Parei. Ma olen päris uhke ja õnnelik, et minu kogus on olemas tõeline Hoppa Parei. Lauri Trump peitub tema töös. Turvamehena on tal lausa kohustus hoida silmad ja kõrvad lahti. Ükskord jättis Sal Saller jättis selle kapsapiruka pooleli ja seal tekkis mõte, et hakatagi staaridele pakkuma eilseid pirukaid ja niimoodi täiendada oma väikest kollektsiooni. Et hea võimalus näidata on Birgiti croissant ja see on Stig Rästa moosipäll. See on Taukar. Liisi Koiksoni näkitsetud. Ja kuulen. Teeme väikse pausi korraks. Saate hoida seda. Võib öelda küll, et minu töö on nagu selline lisaväärtustega turvamehe töö. Kui poodi siseneb kuulsus, siis on mul tema kohta väga põhjalik info ja ma saan asuda kohe teda turvama. Ja samas täiendan ka oma kollektsiooni. Juksurisalongidega on kokku räägitud, saan sealt erinevaid värskeid staarid ja juukseid. Ja ükskord oli selline jube lugu, et midagi läks valesti. Kõik juuksed pandi ühte kotti kokku ja siis ma peaaegu 4 päeva, ööpäeva sorteerisin neid. Aga lõpuks õnnestus enam vähem korda saada see asi, et siin on näha, et on Mikk Peda ja siin on Kaire Vilgats on olemas, Ivo Linna on olemas. See on, oota, mis see siis ei on? Tõsi ta on, et Lauri unistab Eesti laulu kodumuuseumi avamises. Järgmisel aastal saab Eesti laul 10-aastaseks. Võib-olla avab uus muuseum uksed just siis. Nii, ja see on siis Jaan Pehki särk. Ei, tõsiselt, see on sellest ajast, kui Jaan Pehk oli viiene. No, kui seda tulevast muuseumi nüüd millegagi üritada võrrelda, siis ma arvan, et ta ei ole niivõrd erm, kuivõrd ta võiks olla pigem selline ahaa. No, selles mõttes, et sa saad ise proovida ka. See on 2016. aasta Eesti laulu kostüüm, mida kandis artist Laura. See ei ole küll tõsi, küll päris nüüd originaal, aga kättesaadavatest vahenditest tegin päris hea originaali lähedase koopia. Oli seda raske meisterdada? Ei olnud. Asi ei olnud. See selles, et see kostüümiga on selline asi, et ta on natuke maandamatav. Nüüd kui ma võin paluda, et äkki te saate selle pistiku tõmmata seinast. Kindel on see, et Eesti laulu kodumuuseum saab olema maailmas unikaalne ka seetõttu, et sealne peremees suudab rääkida ka salakeeles, mis on aru saada vainud tõeliste fännide. Aitäh teile! Aluuk, simbi käär riipam liis,
aluuk, jukele kuakati, aluuk, simle luta de löhenev.